Tvoja mamka nie je oholená. Nie, nie. Moje meno je Rytmus. Chceme raš. Som ale veľký piškus. Chceme raš. Problémy mi robí. Chceme raš. Chodí do stodoly. Chceme raš. Nepočúvam muziku. Chceme raš. Trista svoju rebu. Chceme raš. Noha dajek bolí. Chceme raš. Behal som po roli. Chceme raš. Mám malé nohy. Chceme raš. Mama mi ich holí. Chceme raš. Ukradol som texty. Chceme raš. Z Tupakových piesní. Chceme raš. Ukradol som nové boty. Chceme raš. Už nepôjdem do roboty. Chceme raš. Ovládnem celú kolóniu. Chceme raš. Vlastne svoju famíliu. Chceme raš. Zaznie jasné rohy. Chceme raš. Aké si mám chladné nohy. Chceme raš. Čúraním na zrazu bolí. Chceme raš. Mal som tu byť v hlavnej roli. Chceme raš. Kašlem na orela. Chceme raš. $100 mi horela. Chceme raš. Kúpil som si krabicu. Chceme raš. Dedovi z toho palicu. Chceme raš. Chceme raš, chceme raš, chceme raš, chceme raš. Neznašame zemiaky. Chceme raš. Nechodíme po statky. Chceme raš. Natrháme pšenicu. Chceme raš. Posejeme ulicu. Chceme raš. Robíme kvalitnú múku. Chceme raš. Pokosil som lúku. Chceme raš. Mám roztrhané tepláky. Chceme raš. Na chrbte mám pupáky. Chceme raš. Svoju mamu bijem. Chceme raš. Šariš pivo pijem. Chceme raš. Idem správnym smerom. Chceme raš. Píšem černým perom. Chceme raš. Reperom kránim slova. Chceme raš. Tá pesnička bola Tupaková. Chceme raš, chceme raš. Naše zmysly plné rímy. Trhajú mokasíny. Voskové figuríny. Padajú im sliny. Ukladol som kuklicu. Nenašiel som márnicu. Ak neodťahneš vlečku, rozbijem MBčku. Vrece plné hliny. Skladám evergreeny. Hygiena je sviňa. Aha, rozbitá skriňa. Petros Corporation, Petros Corporation, Petros Corporation, Petros Corporation. Antirytmus, Antirytmus. Ukradol si Tupakovic z pesničky Keep Your Head Up, instrumentálky a dal ich do svojej pesničky hráč. Kto tu teraz kradne, ha? Kto kradne, ha?